Tawpna khumna i neihpih dingin Sia Thanpi i cial ding uh hi. Mipil lugaw sunsun a i neih khat le nihte in Malaysia ang zin sunsun tak ciang le Malaysia gam ah i mite in, i Zomite in a social norm kici le mah, i social norm, i ki-itna, i pu i pa ngaihna, ki-itna, kipumkhatna, bangci ding e, kihuaina, kideihsakna, kingaina ci khat pen ngaihna, i gen khat pen mansuah kilkel ta uh hi ci. Tun en kan tua. Vantung leitung a siampa Pasian aw, hun khempeuh zosia ah mihingte sep theih, mihingte bawl theih bangmah om lo hi. Mihingte khut sungah Pa Pasian aw, ka uh theih uh le ka vaihawm theih uh bangmah om hi. Pa Pasian aw, tuni-in hun zosia nangmah i khut sung pan le nangmah i theihna pan ahi mah bangin, tuni-in Pasian aw, ka sangampa uh Lian Lam Khup vai tung tawh kisai in bangmah buaina haksatnate om kilkel lo a, tampansa, vaivawhna kipansa in, kilenna kipansa in, lampi lamkal ah buaina haksatnate om lo a, vai teng zosia nangman nuamta nei zawhpihnate hangin ka lungdamna thupi tang kang tung kang ko uh hi. Vanglian pen Pasian, tana ka hawh tawh om kon thei lo, inn langah Khampat khua ah a zi a ta, a nu le unau sanggam innkuanpih teng zosia ka phawk uh hi, Pa Pasian. Tuni-in Kha Siangtho Pasian, hehnem siampa Pasian in na tate nangman hehnem in len, Pa Pasian aw, a dahna, a lungzaw khuangaina, a khitui naptui luatnate uh nangman nulpi ngiat in, vanglian pen Pasian, tuni nangmah a lamdang a nang ompih a nang hehnem ngiat dingin nangmah khut sungah ka ngak uh hi. Pa Pasian, a nuasia, a zi a tate nangman thupha hong pia in, meigongte Pasian, na hihnate tu le tawntungin amaute innkuan sungah hing kipsak in len, a nehsui a tahsuina le sumsui paisuina na zosia na tate i sum tung pusuahna vai zosia nangman hing gualzawhpih le hing na kai zing ta in. Pa Pasian aw, ka laitak mahmah unau a sanggam teng, Pa Pasian aw, Muante unau teng nangman thupha hong pia in, a nasepna, a silbawlnate uh ah, a vaikuanna, a vaitutnate ah migilo tawh kipel in, pali hi lo tawh kipel in, Pa Pasian, nangman cingin kem ngiat in, a sepnate mahmah pi le pute maipha ngah in, lawm le gualte maipha ngah in, Pa Pasian aw, khut lamzang ke lamzang in nangmah tu le tawntungin hing ompih zing den tawntung ta in. Vanglian pen Pasian, tuni-in ka laitak munah ka hun teng zosia uh a panna pansa in a laizang ka tawp tan dongah bangmah buaina haksatnate om kilkel lo a, nangmah hehpihna le nangmah lungsiatna in nuntak nang zawhpihnate lungdam ko in, zing ciang ka nei lai ding uh hunte a nuntak nang zawhpih kia ding ci deih gaw in, ka vai teng zosia uh ka Topa Jesu min suang nangmah khut siangtho sungah amen thu ka ngen uh hi, Pa Pasian. Amen. January 11 ni, 2016 kum, Tana Khup vai teng Makuta ah unau sanggam a poi deuh ci vai e, ei buaipih ci lo teng Tana vai tawm khat om hi cianga tua mi zia mattan tenna nei hi ung e. Dah ni, dah hun a ei panpih teng le ei dah ei kahpih teng, vai zosia ei gelhpih teng, inn langah ten a mel thei lo ni lo ci ta mel musak hi na, information a ni ngau hi. Ka mi Tana U Thang, U Khup U, inn langah ten mel thei lo a ci. Tana U Pau, Hau Suan Pau, ia, Hau Suan Pau. Tam pen a dikdah vai zosia, zum vai le mawpi vai kisai a, ei vai buaipih mahmah, amah bang pen. Ei a dia na pan lo kisa sen ta. Pawh na deuh lo ei ko. Bei nai zong, council nai zong, vai lo si. A dik a ei sa pi pen ye. Tam pen i sanggampa Pa Sum, Lian Lam Sum, Tuikhal pan hi ei. Ka nu buai. Oh, ka nu pan, ka nu pan hi ei, ka nu pan hi ei. In, ama zong vai tampi khat ei buaipi veve. In, ZPA pawlpi pan, Tanau Thangte pawlpi pan vai tawh zong kisai a zong ei na panpi mahmah ei buaipi. Ana, Tika Thangte pawlpi, lawlaw se, Tika ta ma pan si pa. In, Sia Thawng En Pau in Dawhmul Hau Hau, Naw Sing sung pan hi. Sanggam sit mahmah. Vai lo si. Tu laitak ko sang zong a tal ta zong khat sui ca kan na pen pen kan sui. Na. A lai thei pen, a mang lai thei pen le, a zum vai le, na upau le. Suan, a man ei vai pu pi in, in lang a den. Na mu mu na ua, ei na mang kan pi suan le. Pampara na mu zong hei sung ei mu le, ei u Pau le u Sun cin ei na lo sep pi pai u le lungdam ei na ko sep pi bo. A mani om sila vai zo sep a ha ma mani ei. Tara mo bi nu a ka ka na zong lo lo. Tara u Kam zi. Tara hi ma bo nu ka ngai no. Ha? Lian Vai ei a pi ta na mu nom ban mo ta ma nom ban cila ka ngai nyen tu. David ka ngai nyen tu ei. In. Tuni vai lo si, cidam a, Pu Pu Bin Dei Lo, Kun Ma Ta Sin An le, ina kau, ang kun thei ta ding, Topan ama i nantang sa hun i bo a, 21, 22 ha, 2025 ni, zan nai 3 kim a, lo si, kiza a, vai tampi khat buai, in, dong ding he ci i lang a na kiza deuh zong kileh lo ding. Vai ci tan vei ni 10 val a sawnna pen, a dika pen. Lo i za dan hi sia, zum vai pan i aw. Phung sung vai ci a, ka hang le, mote gua gen gen, phung sung vai maw i ci na, tuan aw vai. I ma ma kal sun thei lo, bang ma ki thei lo i ci a, da usul le, u pau te, i vai hom pi na tawh. 2016 ha khat ha a den i gen i a, a kiui bawl thei khat suai in, i lang a ten. Nei telsiam pi thei ding uh le, ko tana, ko mipa tama ma zong bangmah thei si hi. Tam bang mai hate zong nidang zong kipuh ngai seng lo hi, cina zong kithei ngai seng lo. In, ina te, Kamson mute pa tan bang, bang nia ci tan ven, na sawt sau he zong ci lau cin. I ci ci ma ma vai pen, ei dei ma ton thei lo kumpi sung a mi da mi a dan a dam lo a to wa si lo. Thong sung mi ca, thong sung mi pen ei dei hun a vai kigel thei lo tua mi. Thangte in zong in, i la om. Pasuante in zong, mangte in zong, nei telsiam pi thei ding le, mo ma man zong tami vai pen, mi i gen bang bang a na up lo ding le. In tua sungah, tami vai put dia, ei lai tang na pi. USA pan, sanggampa, Pa Thang Do Thang, a in zong i tunu Nu Hau Lun Cing, Pa Thang Do Thang in 1200 val in, a tik. 1200 le pe li le pia 10. 1200 le pe li le pia 80 val. Hau Lun Cing a pen, 1130 hin, tua sungah Khup Pau in 130 tawh, ei gal na cin. Tua le U Thang in, ama tung pan a vei pen, 1500 val, ka gen muan in 1000, Khai Sian Hau in 500, kikawmkawm in 5374 in si a luangdelna le a vuina si in kang so ciang un 4115 tawm hi in a vetsia kikawm 4115, tana pi kheina pana kang no kiau cin 1259 cian hi. Tua mi mo a in zong in, Pu Khup Si mahmah in zong in tam pen, tana sanggam teng i panpihna i aw. Delhna khansuai, galna pen. Sayin, ana India kiom suan beng ni, Khampat lai le, Kawlpi le Khampat sang gam la zori ko kiom nau, Subang le Makota, Malaysia mai tan thei lau ci, in sayin pen, thakhat a kai khawm thei lo in. A tawm tam in. Tua cin a thei diu khat, inn lam bang a vai pen bang he ci le. Tuta zong te siang kai ci a tihca kikoih thei lo hi ta langah mi na sep kawm kal ah tua tana kang mei set teng mahmah zong a na sep piat uh nei tuni mahmah hun ei piat uh Topa ta tua mi koi ta ruang nang telsiam ding uh sayen te tihca sil teng nang ci kha lo ding uh bang dia ci le khong sung neng neng theng na gawn lamsak a kua pian ci ten gawn gial in kui kawkawi vai ci le lai bu kha lo dil a dawl ding lo hi tua mi nang telsiam ding uh. lakah ten. In tua ka ngen teng pen a kidel ni a le a sihui ni a tawp pen 4000 val, i a 4115. In kipiakkhiatna teng tena sanggam a phamawh ka lian teng 5370, a cian pen 14259 cian hi. Tami a cian teng le galna bangzah a om lai aw, tami a cian teng tua teng cho bang len in langa tua sa pen uh tua mi zong tam pan a kha thei dia ka gel in a val pen in lang ka kha thei ding ni aw, in lang ka kha thei ding un vaihawm bang un len in tun ko teng pen keima ma, keima le U Thang in vaihawm a tana ei buaipih teng bangbang le bangbang pi zo sina le an ko in khawm na khan nei vai ca ka gel in a pi lo ci um lo an ko in khawm na nei lo. Tua bangin le sanggampa le lam khup vai in kimu thei na uh ci vai. Dana tawh ei teng innkuan pen a kitel hi maw in kisatna tampi tak om va, na zin le kitel siam ding, i lama te hi ta le koikoi va lunggul masa hi a, hi na kei pen zong tana, pawlpi pastor khat ka hihna tawh ci vai ZBA ah hi ta le tana sanggamte kawmah i kum tawh kisai ta, i kum a tawh mi a ni tawm hangin tana i sanggamte kawmah kisam ta hi zin thugen hang bang hi na sapna tampi tak om kha ding ahi ta zin i na mai sawm ci. Tua hi na sanggampa vai zosia ah ei mah a deuhdeuh in ci vai innte lam panin lungdam i ko ding ngiat a dot na. U Suan hi a, U Suan pen na pi ta in i lungdam hi. Vai zosia amah mah hi. Vai si le vai sen pi lo ding ko pen ka la kisam banga sanggam vai tawh hang ta hi lo a U Suan ti a u mu pen tua dingin innkuan a dingin ci vai na pi ta in lungdam hi ci pen lo mi e. Tua ciangin le i sanggampa sihna vai tawh kisai a deuhdeuh in i gen nop bulpi vei cia Pa Muang ci mah bangin U Mung ka ci dei a, Pa Mung, U Tial pen i nian bangin. Ina i lama te tutan vei ni 10 bang ni 20 kim bang ni a kivui zo ta lo lo ci pen lunghel huai le thugal za hi zin khat veivei zong kitel khial bilbul thei ding thu hi. Tua pen ni na tel siam siu le hoi het lo ding mah hang ei ci le tam pen ca ci mah pen thong sung vai hi, vai tampi ta hi na. Tua ciang tua teng kikawm, tua teng kawm kal ah Christmas, Happy New Year an kituah na lai hi ciang a tua na i muk kai pali bang kuan na la hi lian ei ca hi pen bangmah kitang thei pen lo. Tua teng pi pen sanggam a don ding om lo mah sa di phian a maw sa na om. Ei zong pen unau hihna tawh sanggam hihna tawh kikim kibuai ta na i va vekpi in kibuai hi zongin kumpi vai zia in i sawtna teng zosia uh khat le khat in kitel siam ding na pi te tu i pai si le a gim a tawl teng zosia i sanggam a da kap a da Malaysia a da kap teng i dana gimna teng zosia a ti a mat piu lo kibang ka ding hi ci pai zia in kitel siam ding uh na pi te in le kum lo le tel san um mai ngei ka ciangin nuai sihna ah khangui sunna tawh i sa kei tawh ka gen khil om kha na, ni na mai sa ding uh. Innkuan mangkua pen Hawlang, Pu Hawlang panin le a innkuan te pen i Pu Zo Thang pan hi a, ta ciangin Zo Thang tawh a nei a, Naw Sing tawh Naw Khup tawh hi ni a. Ka na Naw Sing Mawngte om in tua Naw Khup om in, ko pen tua Naw Khup te sung pan ka hi uh a. Tua panin le Naw Khup te sungah ko ma hi uh a, lam ngai lam deuh a, tua pan ka na om uh a. Tua Naw Sing lai, a lai, nau lai pa ci le Bu Lian Za Khai te mi ta suk bi zo na ni. Ina kei nuai ka gen na ah, Khampada Tham Le Khap te ka ci pen, Khampada Tham Le Khap te pen ko ma sung pan ma lu. Hi zaw hi na hi a, ko teng tawh ci zaw sung zaw hi. A pen tel sung lo kha le. Edit na zo bi lo na lo la hi a. Ta teng gen nuam ing ina, i lamah ten, tam lamah om sanggam unau ten ahi thei zaza in panpih hi ci teng lo si a ni tel pi ding uh a. Aw Thang Kai Thang ahi zongin tana, a Pa Mung ahi zongin sanggamte buai khawm mah kibuai a. Kivan hi ci pen, tel siam ding pen, ding hi, ding hi, ding hi. Na dam uh ei ma, Khampat Market pan, kei zong Khampat Market pan ka hi a, ka min Hau Suan Pau, Suan No hi ngei. Tua le tua Lian Lam Khup vai pen a de 20 ni-in Bukit Jalil camp ah na si a, hi ta mah le zong a